GDPU pen rara sai ke claim mesen pen kapachun. Karbi Anglong Singing Star Season 2 Grand Finale Ernie Kelar. Alo kabe pen thengpi ke pona tumaphan police ke nepdun. Kardom pinia da Abirta long pen nili Abirta thanmang phi sami Julie Bepi nonar jui tha Abirta ton pen. Greater Dongkamukam Press Union puthot hamren along akejoy pen mek keso kelang padoponsi rara sai ke claim kapachun. Kedam tangar ni Greater Dongkamukam Press Union patir piponsi West Karbi Anglong Prekja Madimalong akejoy pen meke so kacholong abang phubang phia tumaphan akejoy pen sekelang aboha ki biason thotsi kedam tang there ni phai kep arni puthot hamren LAMSPSI hemalong meke so kelang aboha bidamlo Nagaw ERC Hospital pen Dr. Atumbang se Adap porphai ke pen arni kangsam porphai ke thaman se kelang hot kado kabe bang pharo hini rap phokep se bang phubang phia tumaphan se lang ponlo La suang bang ben bang phokep rap pho atumaphan ke mekrak nang ji po joine ke bang ji there ni phai craser ke parni Nagaw ERC Hospital alongan ke ponje phanse Greater Dongkamukam Press Union ahin pen chisek ponlo pusi GDPU amai phu Livingstone Bay Pachini News Desk Report, Karbi Anglong Live. Non kewangji theria chikloni phai trok arni Joysing Doloi Auditorium Hall along Karbi Anglong Singing Star Season 2 Grand Finale ka padoponjia phan Karbi Anglong Singing Star Management team atumpen pangdak ponlo. Karbi Anglong arlo penangan ari sonim sotum lun kilon anap ke thek seratum dopeglo. Bonta amithang ke thekason ka chepaklang jia demaklong ka vedera jok ki ongdong ki thormia tum amithang ke thekason kana hok do kokason no lapuson ninot bahini ove kimiatum ke thekason ke dopen ka chepaklang don athai ka ve thek don longsi Karbi Anglong Singing Star pachatai thek ponsi season 1 along ke ongdong ove kimiatum chepate don se ke thekason ka chepaklang avarsai long renti do Season 1 pachun therapy Season 2 angdung kiti there ni phai kre pho arni kapado ponja phan hot ponno bonta kahili un e der asai ke doko ga jok puthot there ni phai kre trok arni por phai hinia por Joysing Doloi Auditorium Hall along se pado pon thu pusi Karbi Anglong Singing Star Management team atum pen pachini pon Karbi Anglong Singing Star Season 2 angdung kiti ka chepate don abang phu atuma phan aning kaparong thekjia phanpura Karbi solang dorat kachito donjia phansitame Karbi Anglong Singing Star Management team CMD Harmony Bepen tuning repon Pini nili tum press release on keba atheban ki lapuhan lo chiklo joni aprang pen ke padubom Karbi Anglong Singing Star Season 2 Karbi Anglong Singing Star Season 2 nili tum kache sigbang ke grand final ban nili tum la bangso chiklo ni phai kre phwani si badu ponji pulo po epis de nili tum kache sak ko wa joine si nili tum la repeat la si ni phai kre phwar padu de si ni tum ni phai kre phwani si badu pon po la bangso chiklo la si la bangso nili tum kache thanji phansi pini press release on keba nasi kadung ka be solang dwara once the nili tum tiklen den dam lo nasi tu pu singing chi thelo la pe nili tum la bangso Karbi Anglong Singing Star Season 2 ba june season 1 ba season 2 ba ke pamit chaji phansi ni tum bori kon bom lo la pe nili tum chethekam lo peneng ba mesian pu singing tum ni chi thelo la pe de Karbi Anglong ara tum tamini tum phan nasi tu dun lo la sinang ni tum stame nasi tu dun ni masini tum ni tum Karbi Anglong Singing Star Management team hin pen chunuri lo News Desk Report Karbi Anglong Live Kedamtang there ni phai ke barni Nogong District Joglabanda Rongalu Kiling Arong LP School hemalong Kiling Aru atum kaching romamai padopon Karbi Anglong pendanglong kapre kalong rear lokido Kiling Aru do an chingrom si kedamtang there ni phai kep arni Nagaw District Jokhalabandha Rangalu Kiling Arong LP School along kachithan chimo mamai pi padoponlo Karbi Anglong Kiling Aropen Maipu Samson Kiling Kachari Pona Mailong Pisar Pusar Atumaphan Chikimo Padopon Derapi Asona Sonalam Chithan Chimum Padopon
laso hut samson kiling kaning ja tengke kiling atuman ke rong hanga so kiling lo athe west Karbiang long along rong hang rong bong along kiling along ripu kupia pot si ke dokok lahai hoi kachini ja phansi nilitum prejam along re along ke do kiling aro atum an aphan un an chapar ju ponsi pini chingrum lo lapen lapang so kiling kachingrum amai ningkan isipen epong do ponji an parta ke wangjia ningkan ke diopani constituency krishno kiling arong along si do ponpo lapen ningkan ke thampen ephar khung sai amai kapa do ponji aphan chaparai pon lo pusi kiling asangho ningje News Desk Report Karbiang Long Live Forest atum ke claim nang jia sai police atum claim pinang rong ke chetherak me binong lasi forest asai khipen chokomar atum ke arpu cheolapsi kemelo kedam tang there ni phaisir cap aningwe DSP headquarter jalinsi kaike ason kiri ka khuruk asai kedeng bom mahut mijung ana thupen ke ban bom ihum AS 09E 9649 atra ke plengtir siguna thingpi nebdun cheklo Police atum karjo ahut thang alo kapaklang thek theda joine kanghu atheng pi puhon thesi truck along kedoan abang phatum pen Dipu police station along one etlo Pini pherangke Dipu police station along Abirta ke enda mahut police atum nangkene pera bang phuatum aphan karjo ahut nakachathan dona tengke nilitum thengpi kanghu atum kali rong along thengpi chonam dun pen choplak dun bom si chongda dun bom lapen non labang so atheng pi setami tari adong phangcho hempen kramsa hema theng pi pusi pherangya thengnu chathan Litum fan police tum dang keres lage chokchi ason si jetheglo athe ni litum ke rong long si arong ke nam sing choplak pen rong atheng pi la pen tari adong atheng pi la ma hema theng pi la phangcho hema theng pi la pen kramsa hema theng pi arong ke nam si safety system si choplak si litum labu posai sinimes telong pu pusi tang choi During patrolling, we found one truck bearing registration number AS09C 9649, which was coming from the jungle side with full loaded of thick timbers. We asked to produce the documents, but the driver, either the occupants could not produce any documents. So we brought the truck along with the driver and occupants in the PS for further investigation. Police atum nangkene berabang phua tumamenke Sarson Timung Mongol Singh Kramsa Rup Singh Kramsa Vidya Singh Kramsa Johan Terang Jona Singh Terang Bimol Ingti Kangbura Kramsa Long Singh Ingti Lapen Wilson Tiso atum henlo Jongdam me Kresir Kebra Phokebra hinianingkan Karbi Anglong Autonomous Council amahang pathek lopupen Karbi Alongri Ingnam Jasemet Thengpi Thengprang Keraikom Jia Phanpura Sorkar pen Forest Asaikam Nangpilo Bangso atengsi Karbi Anglong Autonomous Council penta Karbi Anglong Arlo Nampi Namdur Thengpi Thengprang Keraikom Jiaphan Forest Asai Khilapen Chokomar Anghoy Pekpon Bonta Laso atengpen Langdam Pulote Karbi Anglong Autonomous Council pen Kepekpon Forest Asai Khilapen Chokomar Atumke Chiklo Ejona Bainong Chodeng Chotlo Pule Jongdun Detseta Akertang Avi Sarjib Kathar Karbi Anglong Live Dwarbaguri constituency angkang Dehori Singnar arong Amekar Singnar Amek kachichar chedera jok sei kachelang jiaphan tangka kadurea joine kerap kachahang Alang ni mek kachichar chedera joine Long Troxy Hospital along sei chelang damlo Bonta kimeme dera jok puthot alang ni Dipu Civil Hospital along sei chelang damlo Dipu along sei kachelang ahut Amek Ragnangji pusi Dr. Atum Pinkhat lolapen Ladake abar sai avi puajok Guwahati ansi toilo Dr. Atum kapin khara tengpen alangli Guwahati anta sechelang damlo. Lasona ho Dr. Atum amek ragnangji pwa hukum pilo bonta mekerak jeaphan tangka lakni nangji pwa jok alangli tum tangka kadure thektek ajoine mekrak longle derlo. Lasi komane ningkeme abang phubang phiatum do pulote jasemet tim Karbi Anglong asong japo Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang kachirap chetu kipidun japhansi Sing Narpen chuning ripon. Only December tarik stroke ani pen fesar high fesar ajoini krep duplo la pen fesar stroke monday lo la si penangan long stroke sian hospital dam lo stam mi uni det lo no na bangke in make bang si ave det lo la si la so make
ke me phan di fu dam lo tambe di fu ben tambe go hati nang toy thu lo nasi hada ka bang check up at ko te report bang ke ime ko person nai a really bom lang nasi paisa tangka 2 lakh nai ko yoi nei ni le thang hem ke bang yo lo Komane jongsi kerab ji ning hanga bangdo pulote laso account number 31199447360 along kalite 93659194747 kali pulote 8134839217 a mobile number along kahumri ji aphanta alang litumpen chuning ripon Pinya Adap Abirta ke lapon si kang tonik lo domi thak me kardom